Siyanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndilithenjiwe emolweni. Siza nelizwi lenkuthazo namhlanje. Sizawufunda laa ncwadi yabaseHebhere 10, siqale kwivesi yama-35, Hebrews 10 verse 35. Ithi, musani ukulahla ngoko ukungafihlisi kwenu, kona kunokwamkela umvuzo omkhulu. Ithi ngelikaJoji, don't throw away your confidence. It will be richly rewarded. Your confidence in God is very important ukuthi uyikhuphe. Ufune ukuyikhuphe ngomlomo. Ubusengabuzi ukuthi ithemba lakhe liphi na. Uthenjiwe. Simve ukuthi ithemba lakhe liku-Yesu. Don't throw away your confidence in God. Ungayifihli noyifihli. Iyo loo nto sikukhuthaza ukuba nje yonke imihla wena kufuneka uthethe nesiqu sakho. Utsho uthi njena, I will finish strong mina in my journey. In this journey, I will finish strong. Ndizawugqibezela ndinamandla kule ndlela yami yokholo. Ngaloo ndlela uzoyifumana njani ukugqibezela unamandla? Ngoba ukhuphe izibhalo ezincane. Thetha izibhalo empilweni yakho. Thetha izibhalo empilweni yakho. Utsho ukuthi, I will lift my eyes upon the mountains. That's where my help comes from. My help comes from the Lord. Baphakamisele entabeni amehlo abo. Uncedo lwam luvela kuYehova, umenzi wezulu nomhlaba. Confidence yakho, confident, unethemba, uqinisekile kuYehova wakho, awumthandabuzi. Kwi-end times sumthandabuza ngento uxelele. uPsalm 27 verse 13 nayo uyayifakaza, uyayiphinde indaba ye-confidence. Uthi, I'm confident I shall see the goodness of the Lord in the land of the living. Etsho David. Nawe utsho nje, I'm confident I shall see the goodness of the Lord in the land of the living. I will finish strong and I will see the goodness of the Lord in the land of the living. Anduzuphela endleleni, anduzutyhafa. Akho mntu ozandisusa endleleni mina. Akho simo esizandihlukanisa nendlela yami yokholo. Ndizawuhlala kodwa kube sekuphileni. Andithi 2 Corinthians 4 verse 18 uthi nje izinto, what is sin is temporary. Esizibonayo zezomzuzwana, ezingabonwayo zezikanaphakade, zezangonaphakade. Into ethetha into yoba wena into ofune uyenzile ukuthi ukujonga izinto ezingabonwayo. Your focus is in your spiritual life. Your focus is in your faith. Uyeke ujonge izinto ozibonayo, ezi zigulo ozibonayo, ezi zindlu, ezi moto, into ozibonayo, jonga your spiritual life. Be concerned in your spiritual life yakho, your faith in God. His promises, uma phezu kweza promises, zizinto ezingabonwayo ke ezo, uma ujonge zona. Then uHebrews, Philippians 1:6 uthi I'm confident. He who began a good work in me will carry it to completion. Oqale umsebenzi omhle empilweni yami wofeza kuthi kubuye uYesu. That's your confidence in God. That's your confidence in God. You will finish strong. Ngoba wenzani? Ujonge laa mntu obeyiqalile into entle empilweni yakho. Philippians 1 verse 6 yatsho. Uthi you will bring it to completion. Uzawuyigqibezela Yehova wakho. Lo beyiqalile kwawudabuyo Yesu Kristu.
we will not be passive. Xa usithi I will finish strong in my journey, you are confident in your God, okay? And awuzusongezanga ubujonge entabeni ukuthi I want ukuthi nje le nto endiyifuna iyawulunga nini. I want ukuthi uYesu ubuya nini uzorhalela ukuthi uYesu makakhawuleze afike ungekagqibi ii-assignments zakhe. So ungxamele uYesu, lungisa impilo yakho, lungisa ukholo lwakho. Athi afike i-assignment yakho soyenzile, so uqalile utsho ukuthi hayi sisasebenza Yesu Kristu, sisenze i-assignment kuba ubusithumile. Into ayifunayo leyo ukuthi masingasongi izandla Yesu Kristu. uJeremiah 17 naye uyasikhuthaza uJeremiah 17 verse 7 eyoba masibe confident in God. Uthi isikelelekile indoda ekholosa ngoYehova, onenkoloseko ekuYehova. Uthi blessed is the man who trusts in the Lord, whose confidence, inkoloseko yakho, is in God. If confidence yakho ikuNkulunkulu, in confidence yakho ikuThixo kuYesu Kristu, then you will finish strong. Awubuzi noyibuza loo nto leyo, you are confident. Iyawuthi isizima yomoya ovuthuzayo uthi hayi kodwa I am confident, I will finish strong. Hayi mna ndibambelele kuYesu Kristu. I know my Redeemer lives. Watsho uJob. He was confident. Waqibeleni ezimultiplayiwe zonke eza riches zakhe zazithatha uSathi nabantwana bakhe, waqibela ekutheni efumene abona abantwana abahle. uThixo mhle, God is faithful. Hlala udeclare his scriptures, his promises in your life. Asihlaleni kumathemba wethu. His promises are yes and amen. His promises are azipheleli nje to be. God is not a man. God is faithful. Funa confidence yakho ibe kuYesu. Funa siyakukhuthaza, siyakumeleza, siyakucela ukuba usihlanganise noYesu Kristu, wenzela into ukuthi uzokwazi ukuthi confidence yakho ayikho emntwini. Because i-confidence yakho xa isemntwini uzawuba nengxaki. Umntu ufana nawe, umntu kaloku umntu. Kodwa xa i-confidence yakho ikuYehova, you will see the goodness of the Lord in the land of the living. I will lift my eyes upon the mountain. That's where my help comes from. He's my helper. Holy Spirit, He's our teacher. He's a good teacher. Utshilo wathi will teach us uJohn 14. Utshilo wathi nje uzosifundisa yonke into. Uzosifundisa sikhumbuze izinto awayezithethile. Wayitsho bayithetha nabafundi bakhe. He's a teacher. Funeka sihlale kuye, uyasifundisa izibhalo. Asifundise, asinike. Athi naze yomelezanani, phakamisanani, ningahlisani, phakamisa abanye. Ungathi ngoba wena bekuhlisa wena nawe uphindisele. Hayi, phakamisa abanye, bona imeko yakho xa ikuhlisa, wena phakamisa abanye, phakamisa uYehova, phakamisa ukulunga kwakhe. Xa imeko yakho ikekele imeko yakho, uze nawe uzibona into ukuthi nje nayo uThixo akekho. Hey, ukhona umaxhoba ayakhawuleza. Ungazuzi uthi xa unengxaki ezininzi uthi uThixo akekho. Ukhona, uyaphefumla, wavuka wena abafileyo. Don't throw away your confidence. Don't throw away your confidence. You will be richly rewarded. Awasithanda esa scripture. Isithanda kakubi.
isithanda kakubi. NgesiXhosa siva ngesiXhosa sithini ngesiXhosa? Sithini uHebrews 10:35? Kulona simfundile. Sithi usuyilahla ukholo lwakho. Into nayithi ukungafihlisi i-confidence leyo. Inkoloseko yakho, ungayilahli inkoloseko yenu. Ngoba niza kwamkela umvuzo omkhulu. Stand firm in these last days. Zininzi izinto ezasihlukanisa nokholo lwethu. Funa sikhuthazane, simelezane. Uyomelela, usoloko une-confessions. Ozitsho uthi hayi mina I will finish strong in my journey. Hayi andithandabuzi futhi because of what? Ufaithful uYesu Kristu. Thembekile. God bless you. We love you. Jesus loves you.